أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله على نعمة القرآن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد صلوا على قرة أعيننا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء نبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على سيدنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم سيدنا محمدا حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك ف
فأنت كما أثنيت على نفسك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وذكر بالقرآن من يخاف وعيد وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء. يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. صدق الله العظيم. Mukaddem ayetler Hud suresinden. On dokuz, yirmi ve yirmi birinci ayetler. 19. ayeti kısmen önceki derste okuduk. Ancak tamamlamadık. Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ يَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ. اَلَّذ۪ينَ onlar öyle kimseler ki, kimleri tarif ediyor? Önceki ayette, 18. ayette okuduğumuz zalimleri. وَمَنْ اَظْلَمُ diye başlayan, kim şunlardan daha zalimdir diye soran, ve sonunda da اَلَا لَعْنَةُ اللّٰهِ عَلَى الظَّالِم۪ينَ zalimlerin üzerinedir Allah'ın laneti diye biten o ifadelerde geçen zalimler, üst düzey zalimler, en üstte yer tutan zalimler. Onlar öyle kimseler ki اَلَّذ۪ينَ يَسُدُّونَ onlar çeviriyorlar insanları. Nereden? An sebilillahi, Allah'ın yolundan. Önceki ayetlerde bu zulmü nasıl işlediklerini, muhtemel yollarını konuştuk. Cenab-ı Hak şimdi onları betimliyor, vasıflarını bize sunuyor. Bunlar ellezine öyle kimseler ki yasuddun an sebilillah, Allah'ın yolundan çevirirler insanları. Akla hemen bu zalimlerin, bunların elebaşı olduklarını, toplumu yönlendirmeye kalkan, toplum üzerinde, din üzerinden etki oluşturmaya ve böylece de hem idareyi hem de sermayeyi ele geçirmeye çalışan zümreler olduğunu önceki derslerde konuştuk. اَلَّذ۪ينَ يَسُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ bunlar Allah'ın yolundan insanları çevirirler. Çünkü insanlar Allah'ın yolunda olursa, Cenab-ı Hakk'ın bahsettiği bu sebil üzere olurlarsa, onların demin bahsettiğimiz gayelerine ulaşmaları söz konusu olmaz. Bu takdirde kula kulluk söz konusu olmayacağı için, Allah'a kulluk esas olacağı için böyle zümrelerde toplumu istedikleri surette istismar edemezler. Şu halde onlar اَلَّذ۪ينَ يَسُبْدُونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ Allah'ın yolundan insanları çevirmek üzere bir faaliyet içerisindedirler. Burada
tarif edilen bir kavram var. Sebil, yol. Ve bu yoldan onların çevirme arzusu var. Ve bu çevirme arzuları insanların Cenab-ı Hakk'a giden yolda tuttukları istikametin olmasını istedikleri bir biçim var. وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا ve istiyorlar ki o eğri olsun. Geçen derste hem bu yoldan hem de bunun eğriliğinden kısmen bahsettik. Tekrarlayacak olursak bu yol kuldan başlayan ve Allah'a ha doğru giden iki nokta arasındaki mustakim bir yoldur. Dost doğru bir yoldur. Bu yolun yani bu istikametin uğradığı bir başka merkez yoktur. Şayet öyle olursa uğradığı bir başka nokta olsaydı o zaman buna müstakim bir yol demek söz konusu olmazdı. O zaman açı olurdu. İşte bunların istedikleri şey وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا istiyorlar ki açı olsun. Açı oluşabilmesi için bir istikamette en az yeni bir referans noktasının tespiti gerekir. Bu yeni nokta tespit edilince artık bir teslis oluşur. Üç merkezli, üç noktalı bir sistem oluşur ve orada açı söz konusu olur. Bunlar insanlara dediler ki sizler Allah'ın hoşnutluğunu mu elde etmek istiyorsunuz? Allah'ın hoşnutluğuna giden güzergah bizim kapımızdan geçiyor. Sizler Allah'ı memnun etmek istiyorsanız şu takdirde bizleri memnun etmelisiniz. Bazıları putlar ihdas ederek sizler Allah'ı memnun etmek istiyorsanız putları memnun etmek istiyorsunuz dediler. Aslında bunların da yaptıkları şey deminki taifenin yaptığıyla aynıydı. Çünkü putların da sözcüleri, resmi sözcüleri kendileriydi. Şu halde halkı kendilerine bağlamış oluyorlar. İnançları üzerinden halka egemenlik kurmuş oluyorlardı. Böylece de Hakk'a kulluktan, direkt doğrudan Hakk'a kulluktan insanları çevirmiş, kendileri üzerinden bir kulluk ortaya tesis etmişlerdi. Hedefiniz eğer tek değilse, o takdirde sizin istikametinizden bahsedilemez. Çünkü istikamet dediğimiz şey ancak iki nokta arasında olan bir şeydir. Eğer hedefiniz birkaç tane ise sizin istikametiniz değil, şaşkınlığınız söz konusudur. Bir teslis inancını düşünecek olursanız, örneğin Hristiyanlıkta en üste duran bir ilah kavramı var, God, Allah kavramı. Ondan sonra oğul kavramı var ve Ruhul Kudüs kavramı var. Bu üç temel ilah kavramı arasında duran bir Hristiyan, adeta üç dağ arasında duran bir adam gibidir. Bunlardan hangisine doğru istikamet alacağını bilmez. Bir birine doğru istikamet alır, ona seslenir. Sonra bir diğerine doğru yönelir, ona seslenir. Sonra bir diğerine doğru yönelir, ona seslenir. Bunun istikametinden, bunun teslimiyetinden bahsedilemez. Bunun ancak şaşkınlığından ve ortada kalmışlığından bahsedilir. Diğer tarafta da putlar üzerinden yapılan itikatta da putlardan her birine, birinden diğerine, birinden diğerine veya vaktiyle sırasıyla her birine yapılan bir çağrı, bir güven söz konusudur. Bunlardan hangisinden netice gelirse öpüp başına koyacaktır çok tanrılı bir inanca sahip olan kimse. Bunun istikameti, bunun dosdoğru bir yolu söz konusu olamaz. Bu her an yeni açılar oluşturan bir kimse gibidir. Estaizu billah, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu ayette geçen sebil diye bahsedilen yolu Cenab-ı Hak kendisine Kur'an-ı Kerim'de şöyle dikte ettiriyor. Kul de ki, hâzihi sebili, işte bu benim yolumdur. Ed'u ilallahi, ben Allah'a çağırıyorum. Hâzihi ile işaret ediyor. Demek ki tarif edecek yolu. Hâzihi sebili, benim yolum şu. Ne yapıyorum ben? Yolum nasıl bir yol? Gayet basit. Ed'u ilallahi, ben Allah'a çağırıyorum. Şu halde çağrılan kimseler var, kullar, bireyler. Çıkış noktası onlar, hareket
çağrılan kimseler onlar. Hedef neresi? Kendisi mi? اَدْعُوا اِلَيَّ Hayır. اَدْعُوا اِلَى اللّٰهِ Allah'a çağırıyorum. Nasıl? Körü körüne mi? Amiyane bir biçimde. Hayır. عَلَى بَصِيرَةٍ Basiret üzere. Göre göre. Gün aydınlığında. Aşikar bir biçimde. Görerek, fark ederek, anlayarak, doğru olduğunu gözlemleyerek, akıl ve fıtrat üzere gelen bütün cevherleri değerlendirerek, ala basiretin. Demek ki Allah'a basiret üzere çağırmak, işte sebil diye tarif edilen, Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın sebili diye, Allah'a giden yol diye tarif ettiği yol bu yoldur. Basiret üzere, yani göz göre göre, gerçek olduğunu sindire sindire, kavraya kavraya Allah'a doğru yönelmek, Allah'a teslim olmanın, teslim olmak, bu sürece girmek, istikamet üzere olmak demektir. هَذِهِ سَب۪يلِ اَدْعُوا اِلَى اللّٰهِ عَلَى بَصِيرَةٍ Basiret üzere Allah'a çağırdığım bir yol. Aksi takdirde basiret söz konusu olmasaydı, o zaman Hazreti Peygamber değil de bir başkası yanlış bir yola çağırıyor olsaydı ona uyacaklardı insanlar. Bu ikisi arasındaki farkı temyiz etmeleri söz konusu değilse, kim çağırıyorsa ona gidiyorlarsa insanlar, ne anlamı var o zaman çağır elçiye icabet etmenin? Bir yandan o çağırır, bir yandan bir başkası çağırır. Kim kime denk gelirse ona tabi olur. Böyle bir şey yok. İstikamet üzere olmanın en önemli unsurlarından birisi basiret üzere olmaktır. Basiret üzere değilsen istikamet üzere olmanın da bir anlamı yok. Tesadüfen bu çağrıya denk gelmişsin. Yarın bir başkası aklını karıştırır. Bir başka istikamete yönelirsin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi sebilini, istikametini Allah'a giden yol olarak tarif ediyor. Dolayısıyla iki nokta arasında kuldan Allah'a doğru giden bir istikamet ve bu istikamette yürümeyi de ala basiretin, basiret üzere yürümek olarak tarif ediyor bu süreci. Peki biz ve Hazreti Peygamber, Cenab-ı Hak kuldan Allah'a doğru giden dedik. Peki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nerede? O da istikamet üzerinde bir referans mı, onun üzerinden mi geçiyoruz? Hayır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize koşut duruyor paralelimizde. Çünkü o da aynı istikameti yol alıyor. O da diyor ki ben Cenab-ı Hakk'a aynı istikameti gidiyorum ve bu istikamette yürümek üzere sizleri de çağırıyorum. Dolayısıyla bu okuduğumuz ayette kendisini de bizleri de koşut andı. اَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي Ben ve bana tabi olanlar. Yani hem ben bu işi yapıyorum, istikamet üzere Cenab-ı Hakk'a doğru yürüyorum, hem de insanları aynı yol üzerinde yürümeye çağırıyorum. Bana tabi olanlar da aynı işi yapıyorlar. Onlar da benim paralelimdedirler. Ancak Hristiyanlık inancında peygamber paralelde duran koşut birisi, koşut bir kul değil, tam tersi istikamet üzerindeki bir kilometre taşıdır. Kendisinin ikna edilmesi, kendisine ibadet edilmesi, dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunun sağlanacağı bir araç durumundadır. Onlar Hazreti Mesih Allah'a ibadet ettikleri gibi Hazreti Mesih'e de ibadet ederler. İbadet derken duayı kastediyoruz. Bir Cenab-ı Hakk'a ya Rabbi bana şunu ver, şunu ver, şunu ver der. Sonra Hazreti Mesih'e yönelir. Ona seslenir. Ey Mesih bana şunu ver, şunu ver, şunu ver. Şundan koru, şuna yetiş diye. Böylece Cenab-ı Hakk'a yaptıklarını Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hak için hedeflediği hoşnutluğu ve kulluğu aynen Hazreti Mesih için yahut diğer yandan Ruhul Kudüs için de gerçekleştirir. Bu ayeti kerimede bunu biraz geometrik ele almamız bizim yaklaşımımızdan kaynaklanmıyor. Sebil'i Cenab-ı Hak böyle tarif ediyor ayette. İnneha Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde Cenab-ı Hak bunun hemen peşi sıra gelen ifadede müstakim hedani rabbi ila sıratin müstakim beni Rabbim müstakim bir sırata
dosdoğru bir yola hidayet etti. Buradaki mustakim, doğrusal şey geometrik bir kavramdır. Burada geçen ve yebgûnehâ ivaca, onu eğri olsun istiyorlar ifadesi de yine geometrik bir kavramdır. Cenab-ı Hak dileseydi doğru yol, yanlış yol derdi. Yahut çirkin yol, güzel yol derdi. Bu yolu tarif edeceği pek çok vasıf, pek çok sıfat olabilirdi. Ancak bunları geometrik olarak tarif etti ki bu yaklaşım, bu bahsettiğimiz yaklaşımın yaklaşıma belli bir karine teşkil eder. Yani kuldan Allah'a doğru istikamet alan asla bir başka merkezin vizesine, onayına, vetosuna gerek kalmayan, kulun direkt Allah'a yaptığı doğrudan bir kulluk. Karşı taraf ne istiyor? وَمَنْ أَظْلَمُ diye bahsedilen, kim şunlardan daha zalimdir diye bahsedilen kimseler, onlar kulun Allah'a doğrudan yapacağı bir kulluğu değil, kulun Allah'a kendi üzerlerinden yapacağı bir kulluğu öneriyorlar. Bunu yapmaların nedeni de kulları istismar etmek, kulları sömürmek. اَلَّذ۪ينَ يَسُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا. Çünkü kullar Allah'a doğrudan kulluk eder de diğer insanların ve diğer her şeyin kendileri gibi birer kur olduğu hususun gerçeğine uyanırlarsa o zaman bir başkasına kulluk etmezler. Bir başkasına kulluk etmeyince de o bahsettiğimiz başkaları kullar üzerinden kendi dünyevi arzularını ve hevalarını gerçekleştiremezler. اَلَّذ۪ينَ يَسُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ. Böylelerinin ayet-i kerimede anılan son vasıfları, bunlar ahireti yok saymaktadırlar. وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ. Şimdi baştan sormak istediğim sorunun cevabını hemen hemen bulmuş olduk. Neden Cenab-ı Hakk'ı yok sayan, Cenab-ı Hakk'ı tanımayan ve küfür üzere yaşamak isteyenler, neden diğer taraftan da kalkıp insanları Allah'ın yolundan çevirmeye girişirler? Zararsız bir küfre neden yönelmezler? Tamam, ben kafirim, Cenab-ı Hakk'ı tanımıyorum ama sen de tanıyorsun, sen bildiğin yola git, ben bildiğim yola gideyim, neden demezler? Neden bu zalimler diğer yandan da Hakk'a giden yolları tıkamaya girişirler? Kendisi tabi olmakla olmamakla kalmayıp bir de üstüne üstlük düşmanlık etmeye kalkarlar. Bunun açılımı, bunun izahı işte bu şekildedir. Çünkü bunlar kendileri dünya hayatını önceleyip ahireti yok saydıkları için dünyayı temin etme, dünyayı ele geçirme yolu olarak da insanların kendilerine kulluk etmesini arzu ederler. Çünkü insanlar doğrudan Allah'a kulluk ederlerse bunlar öylesi bir ortamda dünyayı istedikleri gibi yaşayamazlar. İstedikleri gibi de yaşayamayınca kafirliklerinin bir anlamı kalmaz. اَلَّذ۪ينَ يَسُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ. Cenab-ı Hak böylelerinin ahireti yok saydıklarını, bilmediklerini söylemiyor. Biliyorlar ahireti. Ancak bunu flu görüyorlar. Olması ya olur ya olmaz. Veyahut olacak ama kim bilir ne zaman. Ahireti çok uzaklarda gördükleri için yakında duran, ellerinin altında duran ve değersiz de olsa, kusurlu da olsa, çok da beğenmeseler de dünyayı öncelemek onlar açısından daha isabetli gelmektedir. Bu tercihi yapmak ile kafir oldular. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ وَيَسُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا. Onlar ki dünya hayatını ahiret hayatına öncelediler. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Kimi okuyorum? İbrahim suresinde Cenab-ı Hakk'ın kafirleri tanımlamasını okuyorum. Onlar öyle kimseler ki
يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ Onlar dünya hayatını ahiret hayatına öncelerler. Bu ifade neyi bize haber veriyor? Ahiret hayatını bildiklerini haber veriyor. Çünkü bir insan iki hayat arasında tercihte bulunuyorsa, birini diğerine önceliyorsa, diğerinin varlığından haberdar demektir. Yoksa yok olduğunu asla bilmediği, varlığından haberdar olmadığı bir şeyi kıyas dahi edemez ki tercihte bulunsun. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ Onlar dünya hayatını ahirete da ahirete nazaran daha sevimli bulurlar. وَيَسُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ Ve bunun üzerine ne yaparlar? İnsanları Allah'ın yolundan saptırır. İnsanları Allah'ın yolundan uzaklaştırır, çevirir. وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا Ve o yol eğri olsun isterler diye Cenab-ı Hak orada da kafirleri böyle tarif ediyor. Demek ki ahirete karşı yaklaşım, ahirete olan bakış açısı bu denli fulu ulaşmadıkça, bu denli yoka yakın bir şekil, yoka yakın bir hal almadıkça, ahireti yok sayar bir yaklaşıma girmedikçe bu insanlar dünya hayatını önceleyecek ve insanları Allah'ın yolundan saptıracak zulümleri işleyemezler. وَهُمْ بِالْآخِرَةِهُمْ كَافِرُونَ Onlar ahireti yok sayan tiplerdir. Demek ki ahireti yok saymayı, insan ahireti nasıl yok sayar? Bunun tarifini yine Kur'an-ı Kerim bize insanın dünyanın etkisine girmesi olarak tarif ediyor. İnsan öyle bir varlık ki akıllı olduğunu, daha kıymetli ile daha kıymetsizi ayırt edecek olduğunu iddia etse de insan her zaman aklını değil bazen hevasını işleten bir varlıktır. Aklı kendisine daha kıymetli olanın değerli olduğunu söylese de bazen duyguları yakınında duran değersizi tercih etmesini kendisine salıklayabilir. Bu nasıl bir tercihtir derseniz bu böyle bir tercihtir. Yakında duran elinin elini dokundurduğu kıymetsiz, ötede duran değerliden daha anlamlıdır insan için. Bir çocuğun elinde bulunan oyuncağı, bunu bana ver, sana yarın daha iyisini alacağım dediğinizde çocuk tepki gösterir ve var olana sahiplenmeyi, var olanı elde tutmayı tercih eder bir yaklaşıma girer. Yarın daha değerli olanı vereceğinize güvense dahi, inansa dahi elinde olanı tutmayı tercih edecek bir yaklaşım sergiler. Bu insanda olan bir şey ve akılla da izah etmesi mümkün değil. Estaizu billah, inne haulâ'i yuhibbûne l'acilâ. Bunlar acele olanı seviyorlar. İfade nasıl? Yuhibbûne, seviyorlar. Sevgi duygusal bir yaklaşımdır. Demek ki akli bir yaklaşım değil, insanın acele olana olan tutkunluğu, yani peşin olan, el altında olana olan tutkunluğu insanın akli bir tercihi değil. Bir önceki ayeti kerimelerde bahsettiğimiz fıtrattan sahip olduğu donanımları, ölçü üzere olan donanımları işleterek yaptığı bir tercihi değil, duygusal olarak yaptığı bir tercihidir. يُحِبُّونَ الْعَاجِلَ Acele olanı seviyorlar. Bakınız duygusal tercihin isabetli olmadığını Cenab-ı Hak söylüyor. وَيَذَرُونَ الْآخِرَةِ Diğer taraftan da ahireti ne yapıyorlar? Terk ediyorlar, bırakıyorlar. Halbuki Yaradan kendilerine ahirette vaat ettiklerinin yeryüzünde verdiklerine nazaran daha kıymetli, daha esaslı وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِنْدَ رَبِّكَ ثَوَابًا Kalıcı olan Rabbinin katındaki ödüller ise daha hayırlıdır, daha kalıcıdır, daha esaslıdır. Dünya hayatındakiler hem içerik hem görsel bakımından ahirettekilerle kıyaslanamaz bile dediği halde Cenab-ı Hak bu insanlar yeryüzünde ellerinin altında yakında bulunan hissettikleri, bugün için tükettikleri bu nimetleri ahirettekilere nazaran tercih etmiş. Ahiretteki bahsedilen yaşamı ise karartma eğilimine girmişlerdir. Küfür budur. Bu gerçeği bilmesi ona inandığı anlamına gelmez. Çünkü inanmak bilmekle eş anlamlı bir şey değildir.
İnanmak Arapça'da emene kökünden gelir. Onun da esası emindir. Yani güvenmektir. Güvenmek, dayanmak. Ona güvenerek, ona dayanarak yaşamak anlamına gelen bir şey. Çocuğun babasına, babacığım sana bu oyuncağı veriyorum. Bana yarın daha iyisini alacağını biliyorum. Çünkü sana inanıyorum ifadesinde, sana güveniyorum demektedir bir bakıma. Ancak bunların ahirete dair yaşamı bilmeleri kafir olmalarını engellemez. Çünkü kafir olmaları, onu flu görmeleri, onu olmayacağı yakın yahut olsa da olmasa da şuur dünyalarına tesir etmeyecek bir uzaklığa atmış olmaları anlamına geliyor. وَهُمْ بِالْاٰخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ İşte insanı en büyük zalim yapan çıkış noktası burasıdır. O yüzden dünya sevgisi bütün kötülüklerin başıdır diye hadis-i şerifte gelen ifade bunu anlatır. Çünkü dünya sevgisiyle Cenab-ı Hakk'ın bahsedilen bu kontrolünü kişi artık göz ardı edecek bir sürece girer. Zaten 17. ve 18. ayetlerin başında da insanın fıtratına aykırı davranmaya başlaması, fıtratıyla çelişmesi, sonra da gelen vahiyden iraz edip yüz çevirmesi ve böylece girdiği zulüm sürecinin yine arzularının ve hevasının tesiriyle oluştuğunu ifade etmiştik. Şu halde iki şeyin altını tekrardan çizecek olursak, insanda ölçüsel olan bir fıtrat var. Akıl gibi. Akletmek gibi yahut fiil olarak ele alalım ayetlerde geçtiği gibi. Yahut kalp gibi, yahut diğer adını bildiğimiz, bilmediğimiz göz, kulak vesaire. Bir insandan diğer insana referanslarıyla birlikte aktarılabilen, anlatılabilen, ölçü ile hareket eden değerlendirme merkezleri olduğu gibi, ölçüye dayanmayan, hatta bazen izahı dahi mümkün olmayan duygusal yaklaşımları da, heva ve arzuları da söz konusudur. İnsan bu heva ve arzularıyla fıtratı arasında kendisine bir yolu kendisi tayin eder. Cenab-ı Hak her iki istikameti de onun önüne açmıştır. İnna hedeynahu sebila. İmma şakiran ve imma kafura. Biz ona yolu gösterdik. İster şükredenlerden ol, Rabbini tanı ve Allah'a giden yol üzere devam et. İster küfredenlerden, nankörlük edenlerden ol, nankörlük yolunu seç, istikbar et. Böylece 19. ayeti kerimeyi tamamlamış olduk. Yalnız bu ses düzeni beni çok rahatsız etti. اَلَّذ۪ينَ يَسُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ اُلَٰئِكَ İşte bunlar. Yine Cenab-ı Hak bize bunları anlatacak. Bunların bir başka vasfını bize söyleyecek. اُلَٰئِكَ لَمْ يَكُونُوا مُعْجِز۪ينَ فِي الْأَرْضِ Bunlar yeryüzünde Allah'ı aciz bırakmış değillerdi. Yeryüzünde bunların çok fazla egemenlik sağlamış olduklarını da görsen, havadan tayyarelerle yol dahi alsalar, uydudan sistemlerle bombalarını yönlendirseler, güçseler dahi, bunların yeryüzündeki taşkınlıklarının ne kadar büyüdüğünü görsen dahi, asla hiçbir zaman bunların Allah'ı aciz bıraktıkları vehmine kapılma. Bunların zulümlerinin ne kadar büyük olduğu, وَمَنْ أَظْلَمُ Cenab-ı Hakk'ın en zalim diye tarif etmesi dahi, bunların Cenab-ı Hakk'ın kendileri için çizdiği alanın dışına çıkabildikleri anlamına gelmez. وَاللّٰهُ مِنْ وَرَائِهِمْ مُح۪يطٌ Allah her halükarda bunların arkalarını çevrelemiş durumdadır. Cenab-ı Hak bunların etrafını kuşatmış durumdadır. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَبَقُوا Kafirler geçtiklerini, yakayı kurtardıklarını asla sanmasınlar. وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُق۪ينَ Biz asla geçilecek değiliz. Biz asla aşılacak değiliz. Yeryüzünde gerek tarih içerisinde gerek bugün insanları Allah'a kulluktan dolayısıyla bu özgürlükten çıkarıp
hepinizi köleleştireceğim diyerek kendisine kul köle etmeye çalışan ve bu uğurda gücünü kullanan, bütün firavunlar böyle yaptı, gücünü kullanan ve Allah'a kulluk edecekseniz bile benim üzerimden kulluk edeceksiniz diyen anlayışlar her zaman kaim oldular, var oldular. Ama bunlar hiçbir zaman Cenab-ı Hakk'ı aşmadılar, aşamadılar. وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُقِينَ Biz asla geçilecek değiliz. اُولَٰئِكَ لَمْ يَكُونُوا مُعْجِز۪ينَ فِي الْأَرْضِ Onlar yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacak değillerdir. Cenab-ı Hak neyi kastediyor? Hangi konularda geçilmeler? Kur'an-ı Kerim'de bunların örnekleri vardır. Spesifik örnekler. اَسْتَعِدُ بِاللّٰهِ نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُقِينَ Net, aranızda biz ölümü takdir eden biziz. وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُقِينَ Biz geçilmeyiz. Yani bu koyduğumuz kuralı aşamazsınız. Çünkü aşarlarsa Allah'ı geçmiş olurlar. Hem ilim bakımından hem kudret bakımından. Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bir limiti aşmak, Cenab-ı Hakk'ı ilim olarak yahut güç olarak atlatmak, alt etmek anlamına gelir. Cenab-ı Hak diyor ki böyle bir vehme asla kapılmayınız. İsterse dağlar büyüklüğünde ateşleri, alevleri yükseltsinler yeryüzünde. Asla bizi aciz bıraktıklarını düşünmeyin. Bunların hepsi bizim imkan vermemiz ve yeryüzündeki sınav arenasının, dekorunun birer parçalarıdır. O yüzden rahmetli şair Anadolu kıtasına yahut hilafet merkezine doğru yürüyen müttefik güçleri görünce, onların saldırılarını görünce ağzım kurusun haşa ey adli ilahi yok musun diye وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ Sen Allah'ı zalimlerin yaptıklarından gafil sanma. Bunların her biri Cenab-ı Hakk'ın bilgisi, denetimi, imkan vermesi ve bir bakıma müminleri sınaması, onların karşısına bir güç olarak çıkarması, onların sebatını, direncini, imanlarını ortaya çıkardığı bir oyun sahnesinden ibarettir. Sakın sen Allah'ı وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ Allah'ı zalimlerin yaptıklarından gafil sayma, sanma. اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارِ Allah onları çok acı bir güne, gözlerin artık yuvalarına sığamadığı, dehşete kapıldıkları bir gün için, korkunç bir gün için bekletiyor. Bu sessiz bekleyişin, bu Cenab-ı Hakk'ın sabırlı bekleyişinin altında اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَد۪يدٍ Ansızın yakalaması vardır. O ansızın yakalamasının dehşetinin belirginliği, şu anki sessizlik o dehşete adeta selam duruyor. Adeta o dehşetin başlaması için bir fon hazırlığı şeklindedir. Sen dolayısıyla اُلَٰئِكَ لَمْ يَكْ Allah en zalimleri anınca Allah'a kulluktan insanları kendilerine kulluk etmeye çağıran ve bu hususta her türlü gücü kullanan, her türlü zulmü yapan bu üst birinci grup, birinci lig zalimlerini anınca sonra müminlere döndü dedi ki اُولَٰئِكَ لَمْ يَكُونُوا مُعْجِز۪ينَ فِي الْأَرْضِ Sakın bunlar yeryüzünde bir dönem bizi aciz bıraktı sanma. لَمْ يَكُونُوا Hiçbir zaman böyle bir şey olmadı. لَمْ يَكُونُوا مُعْجِز۪ينَ فِي الْأَرْضِ Yeryüzünde aciz bırakmadılar. Demin verdik somut örneğini. Allah diyor ki biz ölümü takdir ettik. Bunların hiçbiri bu sarmalı aşamadılar. Hiçbiri bu iddiada dahi bulunmadı. Her bir firavun vakti zamanı gelince buna teslim oldu ve ölmek durumunda kaldı. Bugün o günlerde olduğu gibi bugünlerde de yine aynı zulmü üreten bu merkezler Cenab-ı Hakk'ı aşacakları vehmini hala insanlara pompalamaktadırlar. Hala ilah olduklarını ve kulların kendisine ibadetlerini kolaylaştırmak üzere pazularını göstererek, güçlerini göstererek insanların gözlerini büyülemeye kalkışmaktalar. O gün Firavun اَلَيْسَ لِي مُلْكُ مِصْرَ وَهَذِهِ الْاَنْهَارُ تَجْرِي مِنْ تَحْتِي Bu Mısır'ın mülkiyeti bana ait değil mi? Koskoca Nil'e bakın. Nil'e bakın da benim ilah olduğumu anlayın diyen o günkü Firavun'un bir eşi, bugünkü Firavun kendi uçaklarını,
kendi bombalarını sahne sahne televizyonlarda göstererek, teknolojilerini sahne sahne televizyonlarda, filmlerde insanlara göstererek ilahlığını bir bakıma ilan etmekte. Ben artık her şeyi yaparım, artık bir gün gelecek ölümü de kaldıracağım diye insanlara propaganda yapmakta. Cenab-ı Hak bu propagandayı temelinden çürütüyor. اُولَٰئِكَ لَمْ يَكُونُوا مُعْجِز۪ينَ فِي الْاَرْضِ Bunlar yeryüzünde asla Allah'ı aciz bırakacak değillerdir. اُولَٰئِكَ لَمْ يَكُونُوا مُعْجِز۪ينَ فِي الْاَرْضِ وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَا Bunlar bu yeryüzündeki kısa süreli bu zulümlerini işlerlerken, işledikleri süre içerisinde Allah'ı aciz bırakmadıkları gibi bu dönemdeki bu cüretlerini de bir başkasının yardımıyla sağlıyor değiller. Bunların Allah'ın dışında bir yardımcıları da yok. وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَا Söz konusu cürümleri, zulümleri, yeryüzündeki bu at oynatmalarını bir başka ilahın, bir başka tanrının desteğiyle bir süreliğine sağlamış falan da değiller. وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَا Tam tersi bu cüretleri, bu işledikleri zulümler, temin ettikleri erkeğe imkan yine Allah'ın sağladığı, Cenab-ı Hakk'ın bir süreliğine verdiği bir imkandır. Dolayısıyla mümin kul bu çerçeveden baktığı zaman zemin de Allah'ın, karşı taraftaki bana düşman rolünü, bana ve Allah'a düşman rolünü oynayan kişi de Allah'ın, onun benzini de, gücü de, onun damarlarında akan kanın yürümesi de yine kayyum olan Cenab-ı Hakk'ın emriyle olan bir şey. Dolayısıyla ben öyle bir oyunun, öyle bir sahnenin içerisindeyim ki her tarafı, her bir unsuru benim kendisine kulluk ettiğim zata ait. Karşı taraftaki bu güçler ise sanal olarak benim gücüm, benim inancımı, ona olan teslimiyetimi, ona olan güvenimin açığa çıkmasını sağlamak üzere oluşturulmuş dekorlardan ibaret. اُولَٰئِكَ لَمْ يَكُونُوا مُعْجِز۪ينَ فِي الْاَرْضِ Müminler bu yaklaşımı esas aldıklarında artık onların gözünü hiçbir korku bürümez. Hiçbir zalimin pazusu onların gözünde bir anlam ifade etmez. Çünkü onlar وَاللّٰهُ مِنْ وَرَائِهِمْ مُح۪يد Allah'ın bunların arkasından çepeçevre kuşattığını, bunların Cenab-ı Hakk'ı aşıp kendilerine Allah'ın istemediği bir zararı veremeyeceğini, asla veremeyeceğini bilirler. اُولَٰئِكَ لَمْ يَكُونُوا مُعْجِز۪ينَ فِي الْاَرْضِ وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَا Bu ayetleri bu şekilde tefsir edince insanları doğrudan Allah'a kulluktan alıkoyup kendileri üzerinden kulluğu esas, kulluğu sunanların daha ziyade Firavun tipleri, daha ziyade okyanus aşırı ülkelerden gelen tipler olduğu ile sınırlamış olmayalım. Bunların adı Firavun gibi, Bush gibi isimler olabildiği gibi bunların adı yerel de olabilir. Ahmet gibi, Ali gibi, Veli gibi. Burada esas nedir? Buradaki ölçü Allah'a doğrudan kulluğu bırakıp kendi üzerinden kulluğu esas sayıyorsa bu adam kim olursa olsun bu hakka kulluktan insanları saptırıp kula kulluğa çağırıyor demektir. Bir adam diyorsa ki Allah'ın rızası, Cenab-ı Hakk'a kulluk benim kapımdan geçiyor. Ben ne dersem onu yapacaksınız. Bırakın Kur'an okumayı, bırakın sünneti araştırmayı, bırakın akletmeyi. Gelin benim kapıma, benim müdavimim olun. Ben size ne dersem onu yapın. Ben hem sizi yeryüzündeki hayatınızda koruyup kollayacak, hem ölürken gelip kurtaracak, hem de mahşerde elinizden tutup cennete götüreceğim diyorsa, bu adam da benzer şekilde kendisini bir referans noktası olarak koyuyor. İnsanları doğrudan Allah'a kulluktan alıkoyup kendisi üzerinden bir kulluğu tesis etmeye çalışıyor demektir. Zira doğrudan Allah'a kulluk Kur'an ve sünnet ölçüsündedir ve bu hususta peygamber dahi bir kilometre taşı değil, koşut durumdaki, paralel durumdaki yine Allah'ın bir kuludur. Dolayısıyla parazitleri sadece
dışarıdan gelen unsurlar olarak değerlendirirsek, içeriden gelen parazitlerin vereceği zarardan gafil duruma düşmüş oluruz. Bu parazitler içten de olsa, dıştan da olsa doğrudan kulluğu, Kur'an'ın bahsettiği bu doğrudan kulluğu ortadan kaldırıyor ve kendisine bağımlı hale getiriyorsa aynı neticeye ve aynı yanlışa sürüklemiş olur. Haddi zatında dışarıdan bu işi yapanların amacı neyse içeriden bu işi yapanların da amacı benzer şekildedir. Onlar da yine bundan fayda tesis etmek, kulları, Allah'ın kullarını kendi etrafında kümelendirip kendi istek ve arzularını, hevalarını gerçekleştirmek üzere buna girişmiş olurlar. Tarihi Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan sonraki süreçte bahsettiğimiz, anlattığımız, örnek verdiğimiz o elebaşı zalimler, putlara ibadeti tesis eden zalimler, hariçten gelen, dışarıdan gelen zalimler değildi. Demek ki bunların yerel olabildiği gibi, dışarıdan olabildiği gibi yerel olabildiğini de gözden kaçırmamak lazım. Ancak ister yerel olsun, ister dışarıdan olsun, ister kendi aralarında oluşturdukları bir takviye ile olsun, kulları doğrudan Allah'a kulluktan saptırıp kula kulluk üzerinden bir itikat sunmaya çalışanlar ne denli güçlü olurlarsa olsunlar, lem yekûnû mu'cizîne fil ard, yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacakları bir güce asla erişemezler. Ve mâ kâne lehum min dûnillâhi min evliyâ, Allah dışında da asla bir destekçileri yoktur. Akûlu kavli hâzâ ve estağfirullâhe l'azîme lî ve lekum ve lisâiril mu'minîn. رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا اِنْ نَسِيْنَا وَاَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِنَا رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا فَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ تَعَالَى وَبَرَكَاتُهُ.